Hola, propongo una lectura para difundir pequeños cuentos de un autor muy interesante que se llama Edgar Allan Poe. El siguiente relato se llama Morela y empieza con un epígrafe. Ello mismo, por sí mismo, solo uno, eternamente y único. Platón, Simposio. Con un sentimiento de hondo y sin embargo singular afecto contemplé a mi amiga Morela. Habiéndola conocido por casualidad hacía muchos años, mi alma, desde nuestro primer encuentro, ardió como un fuego que nunca antes había conocido, pero no tenía nada que ver con el fuego de Eros, y mi espíritu se fue amargando y atormentando con la convicción gradual de que ya no podría definir su insólito significado ni regular su vaga intensidad. Sin embargo, seguimos tratándonos y el destino nos unió ante el altar, pero yo nunca hablé de pasión ni tuve pensamientos de amor. Ella, sin embargo, rehuía la sociedad y dedicándose solo a mí me hacía feliz. Pues felicidad es maravillarse, felicidad es soñar. La erudición de Morela era profunda. Como espero demostrar, su talento no era corriente y su capacidad mental era gigantesca. Advertí esto y en muchas materias pasé a ser su discípulo. Pronto, sin embargo, vi que quizás, por haberse educado en Presburgo, ponía ante mí gran número de aquellos escritos místicos que suelen considerarse generalmente como mero desecho de la primitiva literatura alemana. Dichos escritos, no puedo imaginar la razón, constituían su estudio constante y favorito, y el hecho de que en el transcurso del tiempo llegaran a ser también el mío, debía atribuirse a la simple pero eficaz influencia del hábito y el ejemplo. Si no me equivoco, con todo esto poco tenía que ver mi razón, mis convicciones, a menos que me engañe, no estaban de ninguna manera influidas por el ideal ni cabía descubrir. O mucho me equivoco, tiene alguno de misticismo en mis lecturas, en mis actos o en mis pensamientos. Persuadido de ello, me abandoné implícitamente a la guía de mi esposa y me adentré con resuelto corazón en lo intricado de sus estudios. Y luego, sí, luego, cuando, sumiéndome a la lectura de páginas prohibidas, sentía un espíritu prohibido encenderse dentro de mí. Morela venía a poner su fría mano en la mía y hurgando en las cenizas de una muerta filosofía, sacaba de ella algunas graves y singulares palabras, cuyo extraño significado quedaba grabado a fuego en mi memoria. Y así, hora tras hora, yo permanecía a su lado y me entretenía con la música de su voz hasta que por fin su melodía quedaba maculada por el terror y una sombra caía sobre mi alma y palidecía y me estremecía interiormente de oír aquellos sonidos sobrenaturales. Y de esta forma, el gozo se desvanecía y se tornaba en horror, y lo más bello se convertía en horrendo, como Hinnom se convirtió en Gehenna. No es necesario expresar el carácter exacto de aquellas disquisiciones que, deformándose al salir de los libros que he mencionado, constituyeron durante tanto tiempo casi el único tema de conversación entre Morela y yo. Los eruditos de lo que podríamos llamar moral teológica comprenderán fácilmente tales reflexiones y los no iniciados, en cualquier caso, las entenderán poco. Y el fiero panteísmo de Fichte, la modificada palingenesia de los pitagóricos y sobre todo las doctrinas de la identidad, según recomienda Schelling, eran generalmente los puntos de discusión que ofrecían más belleza a la imaginativa Morela. Esa identidad denominada personal la define fielmente el señor Locke, según creo, diciendo que consiste en la cordura del ser racional. Y puesto que por persona entendemos una esencia inteligente, poseedora de razón, y puesto que hay una conciencia que siempre acompaña al pensamiento, es ella la que nos hace ser lo que llamamos nosotros mismos, distinguiéndonos así de otros seres que piensan y dándonos nuestra identidad personal. Pero el principio individuaciones
la noción de identidad que en la muerte se pierde o no se pierde para siempre, era para mí en todo momento una consideración de intenso interés, no tanto por la pasmosa y excitante naturaleza de sus consecuencias, como por la notable y agitada manera con que Morella las mencionaba. Pero en realidad había llegado el momento en que el misterio de la manera de ser de mi esposa me oprimía como un hechizo. No podía soportar ya el contacto de sus dedos descoloridos, ni el tono quedo de su hablar musical, ni el brillo de sus ojos melancólicos. Y ella sabía todo eso, pero no lo reprochaba. Parecía consciente de mi debilidad o insensatez y sonriendo la llamaba destino. Parecía también consciente de la causa para mí ignorada, de mi gradual alejamiento de ella, pero no me hacía ninguna alusión ni referencia a su naturaleza. No obstante, era una mujer enlanguidecía día a día. Con el tiempo, la mancha carmesí se fijó firmemente en sus mejillas y las venas azules de su pálida frente se hicieron prominentes. Llegaba un momento en que mi ser se deshacía de compasión, pero al siguiente tropezaba yo con la mirada de sus ojos reflexivos y entonces mi alma enfermaba y sentía vértigo. El vértigo de quien se asoma a las profundidades de algún sombrío e insondable abismo. Deberé confesar que esperaba con ansia ardiente y devoradora el momento de la muerte de Morella. Así era. Pero el frágil espíritu se adhirió a su envoltura de arcilla durante muchos años, durante muchas semanas y fastidiosos meses, hasta que mis nervios torturados lograron imponerse a mi mente y sintiéndome enfurecido por el retraso con el corazón de un demonio, maldije los días, las horas, los amargos momentos que parecían alargarse a medida que su suave vida declinaba, como las sombras en la agonía del día. Pero un atardecer de otoño, cuando el viento permanecía quieto en los cielos, Morella me llamó a la cabecera de su cama. Había una opaca niebla sobre la tierra toda y un cálido resplandor en las aguas. Y entre las ricas hojas de la floresta de octubre parecía haber caído un arcoíris del firmamento. Este es el día entre los días, dijo cuando me aproximé. Un día de todos los días, ya sea para vivir o morir. Es un hermoso día para los hijos de la tierra y la vida. Y hermoso para las hijas del cielo y de la muerte. La besé en la frente y ella continuó. Voy a morir y no obstante viviré. Morella, nunca existían los días en que hubieses podido amarme, pero a la que aborreciste en la vida adorarás en la muerte. Morella, repito que voy a morir, pero dentro de mí hay una prenda de ese afecto, cuán pequeño, que sentiste antes por mí, por Morella. Y cuando mi espíritu parta vivirá el hijo, tu hijo y el mío, el de Morella. Pero tus días serán días de dolor, de ese dolor que es la más persistente de las impresiones, al igual que el ciprés es el más duradero de los árboles. Pues las horas de tu felicidad han terminado y la alegría no se recoge 2 veces en la vida, como las rosas del pestum 2 veces al año. Tú ya no representas el papel del tello con el tiempo, sino que, siendo ignorante del mirto y de la vid, acarrearás tu sudario en la tierra, como el musulmán en la Meca. Morella, exclamé. Morella, ¿cómo sabes tú eso? Pero ella, volviendo el rostro contra la almohada, experimentó un ligero temblor que sacudió todos sus miembros y murió. Ya no oí más su voz. No obstante, como ella había predicho, su hijo, el que había dado a luz al morir y que no respiró hasta que la madre dejó de respirar, su hijo, una niña, vivió. Y creció extraordinariamente en estatura e inteligencia, y fue la imagen misma de la que había partido, y yo la amé con un amor más ferviente del que había creído posible sentir por ningún habitante de la tierra. Pero sin que pasara mucho tiempo, el cielo de este afecto puro se ensombreció y la oscuridad, el horror y la pesadumbre lo cubrieron de nubes. He dicho que la niña creció extraordinariamente en estatura e inteligencia,
extraordinariamente, en verdad. Fue su rápido desarrollo corporal, pero terribles, oh terribles, fueron los tumultuosos pensamientos que se agolpaban en mí al contemplar el desarrollo de su ser mental. Podía ser de otra manera cuando día a día descubría en los conceptos de la niña los poderes y facultades ocultos de la mujer, cuando las lecciones de la experiencia brotaban de los labios de la infancia y cuando hora a hora veía fulgurar la sabiduría o las pasiones de la madurez en sus grandes y pensativos ojos. Cuando, como digo, todo eso se hizo evidente a mis espantosos sentidos, cuando no pude ocultarlo por más tiempo a mi alma, ni alejarlo de esas percepciones que me hacían temblar al percibirlas, que tiene de extraño que sospechas de naturaleza temerosa y excitante se deslizaran en mi espíritu o que mis pensamientos se volvieran espantados a las extrañas historias y escalofriantes teorías de la enterrada Morela. Arrebaté a la curiosidad del mundo un ser a quien el destino me impulsaba a adorar, y en la reclusión rigurosa de mi hogar velé por la agonizante ansiedad por todo cuanto concernía a la amada criatura. Y mientras los años pasaban y yo contemplaba día tras día su santo dulce y elocuente rostro, observando cómo maduraban sus formas, día tras día descubría en la niña nuevos puntos de semejanza con la madre, la melancolía y la muerte, y ahora se hacían más oscuras esas sombras de similitud, más plenas, más definidas, más desconcertantes y más atrozmente terribles en su aspecto. Pues el hecho de que su sonrisa fuese como la de su madre, podía soportarlo, pero me estremecía ante su identidad demasiado perfecta. Podía sufrir que sus ojos fueran como los de Morela, aunque penetraban con harta frecuencia en las profundidades de mi alma, con la misma intensa y perturbadora significación. Y en el contorno de la despejada frente, en los rizos del sedoso cabello, en los pálidos dedos que se sepultaban en él, en los tristes tonos musicales de su hablar y sobre todo, en las frases y expresiones de la muerta en boca de la amada, de la viva, encontraba yo materia para alimentar un pensamiento y un horror devoradores, un gusano que no quería morir. De esa forma transcurrieron 2 lustros de su vida y aún mi hija permanecía sin nombre cristiano sobre la tierra. Hija mía y amor mío eran las denominaciones habitualmente dictadas por el afecto de un padre, y la rígida reclusión de sus días excluía toda otra denominación. El nombre de Morela había muerto al morir ella. De la madre nunca hablaba yo a la hija. Resultaba imposible hablar. En realidad, durante el breve periodo de su existencia, la última no había recibido impresiones del mundo exterior, salvo las que hubiesen podido depararle los estrechos límites de su aislamiento. Pero por fin, la ceremonia del bautismo ofreció a mi mente, en su estado de enervamiento y agitación, una liberación presente de los terrores de mi destino. Y en la pila bautismal vacilé buscando un nombre, y muchos nombres de sabiduría y belleza, antiguos y modernos, de mi país y extranjeros, acudieron en tropel a mis labios, y a otros muchos hermosos apelativos que simbolizaban la gentileza, la felicidad y la bondad. ¿Qué me indujo, pues, a perturbar la memoria de la muerte enterrada? ¿Qué espíritu diabólico me impulsó a exhalar aquel sonido cuyo solo recuerdo hacía refluir la hoja sangrante a torrentes desde las sienes al corazón? ¿Qué demonio habló desde lo más recóndito de mi alma cuando, entre oscuras naves laterales y en el silencio de la noche, susurré al oído del santo varón el nombre de Morela? ¿Qué, sino un demonio, crispó los rasgos de mi hija y los cubrió con tintes de muerte cuando, estremecida al escuchar aquel sonido apenas audible, volvió sus límpidos ojos de la tierra al cielo y, cayendo postrada sobre las losas negras de nuestra cripta ancestral, respondió: «Aquí estoy». Claros, con clara frialdad, penetraron
aquellos breves y simples sonidos en mis oídos, y desde allí, como plomo derretido, se deslizaron sibilantes hacia el cerebro. Los años. Los años pasarán, pero el recuerdo de aquella época, jamás. No ignoraba yo, ciertamente, las flores y la vid, pero la cicuta y el ciprés proyectaron sus sombras sobre mí, noche y día. Y no conservé noción alguna de tiempo, lugar y estrellas de mí, sino se desvanecieron del cielo, y desde entonces la tierra se oscureció y sus figuras pasaban junto a mí como sombras fugaces, entre las que destacaba solo una, Morela. Los vientos del firmamento no exhalaban sino un único sonido en mis oídos, y las ondas del mar murmuraban eternamente Morela. Pero ella murió, y con mis propias manos la llevé a la tumba. Y reí con risa amarga y prolongada al no hallar rastro de la primera en el sepulcro familiar, donde deposité a la segunda Morela. Bueno, este es un primer cuento, un abrebocas, para diferentes lecturas que quiero hacer de Poe, o diferentes cuentos cortos, y todo sea para generar curiosidad y que estos autores sigan teniendo la atención, la relevancia dentro de un medio que se rehúsa un poco